Этнографический уголок региональной библиотеки имени Петра Драганова пополнился коллекцией панно на тему старинных народных промыслов и ремёсел гагаузского народа. Работы изготовила и передала в дар библиотеке жительница муниципия Комрат, ремесленница Мария Арнаут. Çekettim anamdan. Hepsini ne bilerim bän. Elnän yapmaa. Nicä ne biler karılar kendi aylesindä yapmaa, bän üürendim ondan. Первое панно посвятила своей матери, так как женщина есть начало всего. Всему, что я умею делать, научилась у матери. Это панно из домотканого полотна сделано. Мой отец безрукавки из овечьей шкуры шил, папахи. Такие гобелены наши женщины ткали. Тому доказательством являются мастера у ткацкого станка. Burada ölä düşündüm, yapayım bir çarıcak, ani çarıklan gezärdilär. Te bu pano isteerim göstermää. Bu portrettä belli bir yorganın üzü ne soy. Onnar dokunmuş hepsi. Gittim, tölä küçücük yorgancık. Da braktım onun bir başını, boşta sarmadım onu. İleri insan zor yaşardı da, çarşaf ta kullanmardılar. Yorgannar böläydi, düpedüz. Как отметила специалист региональной библиотеки Евгения Люленова, уголок гагаузской культуры в учреждении не является завершённым проектом, а имеет своё логическое продолжение. У нас оформлена такая выставка, посвящённая развитию культуры, искусства у нас в Гагаузии, народно-прикладного творчества. У нас сегодня тоже организована вот такая встреча. У нас организована книжно-иллюстративная выставка, посвящённая борьбе гагаузского народа за становление Гагаузии. Ценители народного творчества и гости, а также близкие Марии Арнаут поделились впечатлениями от представленных работ. Вернула в детство. Sesledim seni, sansın anam, bobam gözümdä göründü, babam. Çünkü herkezi bizdä dä bölä işlär evdä yapardılar. El dokuma, yapaa ditmää, yorgan yapmaa. Всё это делали у нас родители тоже, бабушка тоже. И я тоже вместе с ними вернула в детство. Большое спасибо. И я думаю, что если после этой встречи, после этих выставок появятся люди, которые будут тоже делать то же самое, продолжать это дело, то, наверное, наш народ будет иметь будущее. Здесь собрано такое богатство нашей Родины, нашей Гагаузии, что невозможно это забыть или это надо сохранять и сохранять. Преклоняюсь перед вами за ваш труд, за вашу усидчивость, за ваше вот это вот, это столько труда требует, я это знаю на себе. Она активная, что она патриотка нашего края, Гагаузии. Участниками праздничного мероприятия стали воспитанники шестого класса лицея имени Гавриила Гайдаржи муниципия Комрат. Юные исполнители представили зрителям песни на гагаузском языке. Gagauziya benim vatanım, sevgili topraam, sevgili yopalım. Gagauziya benim vatanım, gagauz eri, gagauz eri. Поэт и руководитель музея Ана-Боба-Evi села Кирсово Галина Серкели посвятила стихотворение ремесленнице Марии Арнаут. Ne kadar fasıl duygu üreemdä yaşêêr uygun, o saygı evellerä, o paasız işlerinä, o kulturanın varlıı, halkının büük ustalıı, temeli adetlerdä, aylenin kuralında. Организаторы подчёркивают, что подобные мероприятия способствуют развитию национальной культуры и укреплению связи между поколениями. Светлана Димитрогло, Григорий Ставилов, Ирина Резунец. Новости ГРТ.